Guðbjörg. Aldur. Fjórtán. Hjúskaparstaða. Augustu. Kynhneigð. Lesbía í afneitun. Já. Veldu, Fabio eða Sigfús Daða? Þetta verður fyrir sveitari. Veldu. Báðir, bara. Veldu, Fabio eða Sigfús Daði? Sigfús Daði. Hvaða stelling er best? Að vinna bara... Kampbótastellingi? Nei... Höfðingi? Hvernig típa ertu? Ha? Hvernig típa ertu? Ég er bara svona... Bara venjuleg. Hvernig típu vilt þú í kallmannsbransanum? Skemmtileg. Áttu ekki gerð? Jú. Ertu þú ekki með skemmtilega típu? Jú. Af hverju þú að leita að ég er það því. Nú? Nafn? Þorbergur. Ha? Þorbergur. Aldur? 13. Ha? 13. Hjúskaparstaða? Lausu. Kynhneigð? Gagnkynhneigður. Komi í ánleitum. Veldu, Fabio versus Sigfús Daði? Sigfús Daði. Hvernig típa ertu? Vilt típa. Hvernig típu viltu? Skólastöku. Ritara? Eða svona kláttýru? Kláttýru. Hvaða stelling er best? 69. 69. Na. Ívar. Aldur. 14. Hjúskaparstaða. Á lausu. Kynhneigð. Gagnkynhneigð. Veldu, Fabio eða Sigfús Daði? Hvorugur. Veldu, Fabio eða Sigfús Daði? Sigfús Daði. Hvaða stelling er best? Það er hana mitt og milli doggi og hana kengri það hana. Er típek. Hvernig típa ertu? Ég held ég hafði svarað þér fyrir að þetta. Hvernig típu viltu? Æ, núna vil ég bara fá svona mjög rólega. Ma? Gunnar frá Köllum. Aldur? 18. Hjúskapstaða? Einstæði faðir, 8 börn. Kynhneigð? Gagnkynhneigður. Hvort myndirðu velja Fabio eða Sigfús Daða? Sigfús Daða, klárlega, hann er minn maður. Hvaða stelling er best? 87. Hvernig típa ertu? Ég er bara grettulaus píka. Hvernig típu viltu? Bara villu á Kóngsbakka. Nafn? Sigurður Gustafsson. Aldur? 13. Kynhneigð? Hjúskaparstaða? Alveysu. Hvernig típa ertu? Svona rock, rockari. Rockari. Hvernig típu vilt þú í kallmannsbransanum? Rockari. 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 Hvernig típu vilt þú? Ekki. Lengd Jónasar? Ha? Lengd Jónasar? Hvað er það? Lengd? 2-3 metrar? Já, 2. 2. Hvað hefur nefnt margar? Engar, sérstaka. Hvernig líður þér svona, nú býrð þú á skólagötunni, bara við hliðin á frægum manni næstu því? Já. Hvernig er tilfinningin? Fínt. Fínt, já. Eitthvað að lokum? Æ. Nafn? Hákkar Sundri. Aldur? Þrjá. Kynhneigð? Gagnkynhneigð. Hjúskaparstaða? Ha? Hjúskaparstaða? Ertu á lausu eða að giftur? Lausu. Giftur. Stefnir á að gifta þig bráðlega? Nei. Hvernig típa ert þú? Hvernig persónuleiki ert þú?
Innviði, að gjöra svo vel. Hvernig típu vilt þú? Þetta ekki. Bara enga típu. Lengd Jónasar. Hvað Jónas langur? Þekkir þú kannski ekki Jónas? Ha? Þekkir þú ekki Jónas? Hvað tengur þú? Hvað hefur þú nefnt margar? Eitthvað að lokum?